It is needful of you to know indlela yokungena. Ukuze sekuthiwa kuyaphunywa uyazi indlela yokuphuma, ngoba awukwazi uyazi indlela yokuphuma ungayazanga indlela yokungena. Ingakho when sidila nale ncwadi noma lesi sihloko se-kingdom of God, apho khona nilityhile into yoba uthi xa efika omnye, he was ministering already, he was busy after performing every duties of the priest or of a priest. Amen. But lonke xesha esenza yonke le nto, lo mntu lona akazalwanga ngokutsha. And loo nto yaveza into yoba le nto uYesu ayithethayo athi into yoba anikwazi ukuba ningene ebukumkanini bukaThixo unless ezi zinto has taken place ebomini bakho. So many nyhani are busy even today bayaministerisha, but indlela yokungena yile ibonwa phaa nguJuda. Uthi uJuda xa ibona uthi abanye abangenanga ngalo, babonwe sebengaphakathi, but indlela yokungena bayigejile, but bayabambiseleka ekugcineni ngoba akubalekanga ukubamba ukugcina ungabamba kokuqala. You will fail. Ndike ndive mntu abantu abanye abantu ba isiqalo sakho asiyithenteni ubona balanziba but apho uyakhona. Kanti laa nto apho uyakhona i-strength namandla okuba uthi ufike phaa indlela oqale ngayo. Indlela yokuqala ibaluleke kakhulu, indlela yokungena ibalulekile. Akanothi uJesu ndim isango kanti akungeneki. Uthi ndim isango. Now wonke umntu umele ungena ngela sango. Ukuba kuthiwa kuyangena kukumkani, kunesango ekungenwa ngalo in the kingdom of God. Kunesango. Engela sango ndichaze uba nguye uYesu. Nguye. Ixesha liya lisibalikhuni. Oh, I don't know, ngexa ndithanda zayo uthi kundibonisa apho khona uPaul ereflecta kubomi bakhe. And xa sasifunda ubomi bukaPaul, ii-encounters zakhe azizihlebeze, I don't know uba why ezawureflecta kwezi ndawo, why ezi ndawo kufuneke zibhaliwe zazisekile ebandleni zenu. Umntothelo athi akufikelele kwixesha apho khona ebomini bakhe athi khona ukufa kwinzuzo. What happened to this man? What happened? Ngumntu onjani okwenzeke ntoni kulo mntu athi seyembonjwe kangaka, athi xa evuka ephaphama etafini avuke sasa aphinde laa nto ebeyibethe nzolo. Akayitshintsha le nto, nathi bengikhombisile izolo, akayitshintsha kusasa. Waphinda wama kuyo. UPaul into leyenzekileyo kuye. Into leyenzekileyo kuye. Uthi xa bepha kwa-Agrippa uyachaza into eyenzekileyo uba if it wasn't for that light. Ngendisemva kwamakhophane, kune light eyandibethayo. Akokokhala ichaza ngale light, ngumntothelo ongadinwayo zezinto zimbethisayo. Ngoba le gospel imbethisile le gospel. Le gospel izakwanzisa izinto, izawuba